sada se od nas očekuje da mi pređemo preko toga u ime viših ciljeva u budućnosti koja treba da nam bude zajednička. Svi smo mi za budućnost, jer život ne postoji bez budućnosti, ali ono što se desilo mora da ima svoje ime. I to ime oni koji su izvršili agresiju treba da daju i da priznaju. Oni moraju da izvrše svojevrsnu katarzu i da priznaju to što su nama uradili. I ne samo nama, nego su preko toga uputili poruku svim drugim malim i srednjim zemljama da će ih isto snaći ako se usprotive takozvanom novom svetskom poretku, to će reći imperijalne moći jedine preostale supersile Amerike. I to je kao rezultat imalo da su sve te zemlje počele da razmišljaju o potrebi da imaju makar minimum nuklearnog i raketnog naoružanja, jer jedino to može da odvrati jednu veliku silu od jedne nepromišljene vojne akcije protiv njih. I kao rezultat toga dobili smo povećavanje broja zemalja koje posjeduju nuklearni i raketni kapacitet. Pojavili su se i Severna Koreja, Iran, kao što smo vidjeli, na tome radi, ali i druge zemlje su javno pokazale da će slediti taj primjer ukoliko bude nastavljen, među njima i Turska, i Egipat, i Saudijska Arabija, Argentina i tako dalje. Prema tome, šteta koju je ta agresija proizvela ne ograničava se samo na nas, jako smo bili bespomoćna žrtva, nego je to poremetilo i pogoršalo globalne odnose u svetu. To je podstaklo i Rusiju i Kinu da se brže oporavljaju i na državnom nivou i ekonomskom i vojnom. Jer ono što je nama učinjeno je bio ogledni primjer za ono što bi moglo biti sutra ili prekosutra učinjeno prema Rusiji ili nekoj drugoj zemlji.